Bout kal óite loiyóre añárar koume lidar honnúa tuwai no fa, aijja asóle lidar uggwá honnúa de yián onora ekka zani loiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain, duniyar mazé lidar hare hoó, ei jiníccán onoráttu forok gorán bicí dorhar. Toh lidar hoóde ziín pablike saport goríyore koumor muúntu murubbi mani ibáre hoóde lidar. Te ehón añárar koumor bútore de asé lidar hoóde, lidar íte hare loiyóre lidar gorér. Íte de asé har lidar yián taré te to hoói no fare, te uggwá lidar. Te hoódde óile hon koumolla ham gorédde, hon koumor saport goríyore de asé taré lidar banai de yián te no zane. Te hoódde mui uggwá lidar. Te duniyar bazaror mazé aiyóre te lidar buli hoiyóre ham gorér, hon koumolla ham gorédde yiánor honó ekkán result neli no aiyér. Te ei jiníccán lidar kualattú ítarattu beci zanonnán, buzí faronnán beci zorurot. Ar lidar mane de hítarattú buzí faronnán beci zorurot, ar koumottú beci zanonnán zorurot. Ei jiníccán. Te ze koumor ham gorér, hé koumor zodi saport gorí lidar no tule de óile, tóile lidar íbaye honódin koum íbar ham di no faribó, ar koum íbar handani lidar íbattú honódin gom no laibo. Kiyá? Zeilla niki oinno oinno decór mazé bút ókkol ór, bút goríyore zate uggwá montiri baser, uggwá dhoóñr manúic baser. Toi bút gorí baade dhoóñr manúic íba baicce de hísafe íte de asé bút fai baade kessú kessú koumor muúntu de asé bálai ókkol de asé nozoriya tozoriya goittó saá de kiyá? Íte aiyédde misalor mazé añáttu bút faibólla. Toi yá yó lidar hoóde íba yó endilla de asé koumor bút loi zodi uçédde óile híba aiyédde misalor ikká báfiyore bec kom de asé deká ói hísafe óile koumor muúntu de asé koumor handani loi fúnto saibó. Toi añárar koumor mazé lidari gorér hoóde lidari ine na honíkkar saport, na honíkkar bút loiyóre, na ze koumolla ham gorér, e koumor honíkkar saport loiyóre honó lidari gorér de no. Íba zar zar górot te te lidar. Íba uggwá koumor lidar buli hoó, taré te de asé Yurop, Amerika, de asé oinno oinno decór mazé zaiyóre héçe nationality loi giyé goi. Ítara de asé Arkanor decór dóilla dec hokkán de asé azad óiye hoilé taré honó dec yiánor mazé ai no faribó. Íte no aibó, ítar handan, ítar biçi fuain no aibó. Íte uggwá de asé héçe héçe lidar kualar. Hé hoddúr ítar zoriya koumor ham hoddúr de mumkin zaibo hoddé jiníccán añárattú zanonnán beci dorhar. Zebá ende cítor dóri táikko, eba ende tui e jiníccán beci gairot hísafe. Ze koumor honó háin nai, ze koumottú honó tíya bola saiya nai, saiya nai. Héndilla hodún koumor muúntu lidari gorai buli hoi, añí uggwá lidar buli hoi, koumor de asé rastar fotór mazé, doriyar mazé, na uikká na ikká, endilla zagar mazé aníyore félai rakónnan. De asé hé, iye félai rakódde yiánor mazé onoráttu ekkán beci báfon sa. Mori de zaga foribo, onorár dóilla manúic beca beci mori giyé goi, duniyattú giyé goi. Zaibaró asé, honnó hotónor dabi sam nai. Mori gilé juab de diya foribo, duniyar mazé zedún gorí zaiba goi, bekkún tái zaibo goi. Duniyar mazé tái zaibo, bála de bura bekkún tái zaibo goi, moronor baade yó. Ó jiníccín fúañti zaibo, ziín duniya yiánor mazé tuñí bálai ekkán goijjó, yián duniyat táibo, de duniyar mazé yó ze koumolla ham gorór, e koumor zubanor mazé táibo, tuáñlla buli dua ókkol hámica foóñsibo. Hétolla buli báiyain ókkol, bazi ókkol, tará lidar hoór, ítarattú e jiníccánore beci gairot hísafe báfi baade, ze koumolla ham gorór, e koumor híkka sai, e jiníccánore tuáñra saf goró. Tóile lidar zodi sóiyi, zodi lidar, koumor lidar óito, zibá niki uggwá añárar báiyain ókkol decór mazé nizor hókolla buliyóre zan loiyóre kélar. E hotágan aijjó honó uggwá lidar zubanor mazé fúna no zade, zaga bai zaga de asé, midiya ókkolor dormiyanor mazé lidar ókkolottu fusár goijjé de tuáñrar ARSA r mutalek. E ARSA hoódde íba honnúa? E jiníccán honíkka no hoó de, ARSA hoódde íba honnúa? Hodún lori cúra loi uiththé de manúic ín, o manúic, ze manúicor kiyór baf ma ára félaiye, kiyór biçi fuain ára félaiye, kiyór gór bari hótom ói giyé goi. E manúic ín zindigi yiánor mazé, duniyar mazé zinda, taré te zinda táibolla mosúdot ára félaiye, héndilla manúic íne, ó, añárar gínoré hótom goijjó na, añí nize, añí yó tuáñrar loi goijjúm endilla hoiyóre kessú lori cúra loi asé, fisabilillah loi tiyagi de, endilla hoiyóre honó uggwá maincé, honó uggwá lidare aij foijjonto hotágan no de. Nizor koumolla uiththé de íbare keéngori hóraf banaibo, hámica kucíc yiánor mazé asé. Íbare keéngori hóraf banai de asé, taré te gom óibo. E kucíc yiánor mazé boi fori roiyé bec baga. Hétolla hoóidde, zodi koumor sóiyi lidar óito, zeilla niki uggwá salonor dicir mazé Zendilla tuñí kimoti jinis lanibar andó, hár ekkán jinis, ére salonor de cíba óite, moris óite, nun óite loiyóre, fiyas mosolla óite loiyóre, hár ekkán jinis salonor de cíbar mazé zodi barabor foredde óile fut, tóile íba salonor de cíba óibo diya. Íba salon óibo diya. Zodi se ekbare kimot sára jinis, hóstar mazé bobba hósta ya. Zodi se 2 tiya nun zodi se salonor de cíbar mazé no foredde óile íba honó salonor de cíbar, íbar kimoti jinis tuñí raindó, ínor honó kimot no táibo. Ei jinissan báfon nan zoruri beggúnottú. Toi étolla hoóidde baade ókkol, toi yíayo koumolla, ze koumor ham gorór, lidar ókkol ze koumolla ham gorór, e koumor bútore cóñço, boro, elómdar, mastor, daktor, beggún zodi no tákedde óile e koumor mazé honódin borabor zade koum íbar ekkán reze borabor no táibo. Yían tuáñrattú báfon sar. Kiyé hosára hoór pablikore. Kiyé dase ende bicí boro boro murubbi kúalar pablikor muúntu. Étolla baade ókkol tuáñra acá gorí zargín te buzíbolla kucíc goríba. E hotágin aññí ziín hotá hoóir, nizor koumor hátire, nizor hátire, nizoré nize nize honnúa diyan zananan zoruri di táipa. Toi nizolla bóliyore nizor cántir hotá, nizor dukkór kahanir hotá onorár muúntu hoóir. Toi bec komore maf goijjó báiyain. Toi nizor zimmadarire nize adai gorí, ar tuáñrar zimmadari tuáñra adai goijjó. Ze niki lidar ókkolor ham gorí dibo musolman. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tará honó no zane, tará añárattú aró bout bicí over levelot zane. Baade yó dase ekkán ki hoódde, nizor ekkán man moriyadare dase, nizor ekkán asóliyotore muúntu no aní, toi duniyat ehón zúthor uore sole, zúth loi ekká fori táki saá diruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.